Hmoob Meskas laus pauj kev chim, thaum kawg ua rau yus tuag tsij. Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav muaj ib tug viv ncaus ntawm no lub neej coj los tham rau peb sawv daws mloog ua ke. Tus viv ncaus ntawm no nws kuj sau tuaj hais tias, nyob rau thaum ub ces kuv niam thiab kuv txiv peb yog Hmoob Nyab Laj. Peb kuj nyob rau lub teb chaws Nyab Laj es peb txom txom nyem tshaj plaws. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej muaj peb plaub nus muag, wb ob leeg ntxhais ho ob leeg tub. Ob tug tub ces ho yog ob tug yau, ho wb ob leeg ntxhais ces wb ho yog ob tug hlob. Kuv ces kuv yog tus hlob hlob dua ntais ntawm kuv niam thiab kuv txiv pab me nyuam. Peb nyob rau sab Nyab Laj teb ces peb txom txom nyem, av los peb tsis muaj. Peb tsuas yog muaj kiag lub tsev nyob thiab muaj kiag me ntsis teb ua mov noj xwb. Ces peb nim txom txom nyem tshaj plaws li os, yeej tsis pom qab hais tias muaj nyiaj qhov twg los siv. Tsuas yog ua tau qhov mov noj, tu tau tus puav npua thiab qaib xwb. Es yog thaum twg yus ho txom nyem dhau lawm tsis muaj nyiaj yuav tshuaj noj ces tau muab niag npua ntawd coj pais muag, coj los pauv tshuaj noj xwb. Yog li ntawd kuv txiv thiaj hais rau kuv niam hais tias, Ob, pog me thaub, nyob teb chaws no txom nyem dhau lawm. Es nyob teb chaws no ces tsis pom qab khwv dab tsi kiag, nom tswv Nyab Laj los nruj nruj phem phem thiab. Ces ntshe ua ib siab pub wb cov me nyuam es wb mus raws cov kwv tij uas lawv twb khiav rau tom Nplog tod tag. Lawv khiav mus txog tod los lawv twb mus muaj noj muaj haus, lawv twb tsis txom nyem li thaum nyob tom no lawm. Es nyob teb chaws Nyab Laj no los txom txom nyem kawg nkaus li ces peb ua ib siab muab tej vaj tej tsev ntawm no muag, cas tsis yog hais tias niam muaj av ntau ntau nyob, es niam muaj liaj muaj teb ntau ntau, twb tsis muaj ib yam dab tsi li ces muab muag es kom tau ib qho nyiaj ua nqi tsheb pais xwb. Yog li kuv niam thiaj hais tias ua li los ua li, nyob teb chaws no los ntshe yuav txom nyem li no mus txog hnub tuag xwb. Ces ua ib siab no na, thaum no peb thiaj li sau peb tej qoob tej loo tsuag tsuag los tag. Peb muab peb tej me nplej tej me pob kws muag tag nrho, tej me tsev muag tag nrho, sau hlo yus tej me qaib tej me npua muag tag nrho. Peb thiaj li ntiav ib lub tsheb thauj peb tuaj txog ntua ntawm ciam teb Nplog. Ces peb thiaj li txawm tuaj hais kom ib lub tsheb thauj peb mus rau lub zos uas cov kwv tij lawv yeej tuaj nyob hauv lawm. Thaum peb mus txog ces cov kwv tij no lawv kuj tu tau ib qho nyuag av me me rau peb ua ib lub tsev txaus peb nyob xwb. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj mus yuav tau peb daim xeem kav xim thiab txiav tau xyoob tau ntoo tsuag tsuag los ua tau ib lub nyuam tsev me me rau peb nyob. Ho yog yus los no los yus ruam ruam kawg twb tsis paub ib lo lus Nplog, kuv niam kuv txiv nkawd los nkawd yeej ruam ruam ib lo lus Nplog nkawd yeej tsis paub. Ces tsuas yog niaj hnub mus ua luag tej dag luag tej zog thiab kuj mus ua cov kwv tij uas lawv twb xub los no zog cab lawv tej nyuj tej twm es xa coj mus muag rau Nyab Laj lawm xwb. Yog li ntawd kuv txiv kuj ua lawv zog cab nyuj cab twm li no, ho kuv niam peb ces peb kuj ua peb tej mov noj ntawd. Lub sij hawm kuj dhau ua ntu zus los mus ua cas tseem txom nyem ua luaj li thiab. Twb xav hais tias nyob Nyab Laj teb txom txom nyem es thiaj khiav los nyob rau sab Nplog teb, los tseem txom nyem npaum no thiab, ntshe zoo li luag tej laus hais, muaj khiav pluag, pluag ces ntshe khiav yuav tuag xwb. Es yuav li cas thiaj li tawm tau ntawm txoj kev txom nyem no mus? Yog li ntawd peb kuj muaj ib tug kwv tij uas lawv xub los no, nws muaj ob tug ntxhais kuj tham tham Hmoob Mes Kas kawg. Ces kuv niam thiaj hais tias, Me nag, niam hlob ob tug ntxhais pem tham tham Hmoob Mes Kas, lawv tej vaj tej tsev tau lawv tau vaj tsev zoo zoo nyob li ntawd los niam hlob hais tias yog nws ob tug ntxhais tham Hmoob Mes Kas, Hmoob Mes Kas ua rau lawv nyob thiab tej tsheb ntawd ces yog lawv tham Hmoob Mes Kas, Hmoob Mes Kas yuav xwb no. Kuv thiaj hais rau niam hlob tias kom niam hlob hais niam hlob ob tug ntxhais nrhiav ib tug rau koj no. Es nws hais tias mus tso duab toj siab xwb no. Thaum no mas duab toj siab tseem nrov nrov tshaj plaws li na. Ces kuv thiaj txawm mus nrog nkawd tham, ib tug ces hu ua Ziaj, ho ib tug ces hu ua Zib no. Kuv thiaj mus hais rau Ziaj thiab Zib nkawd hais tias, Ab nkawd, txom txom nyem kawg nkaus li, es neb nim tham tham Hmoob li ko es zoo li nej twb tsis tshua txom nyem. Es koj puas kam hais kom koj ib tug Hmoob ntawm ko nrhiav ib tug Hmoob rau kuv thiab na? Ces Ziaj thiab Zib nkawd thiaj li hais tias, Ab, seb koj puas xav tham xwb tiag. Yuav kom lawv nkawd nrhiav los xyov nkawd puas paub nrhiav, ces wb mam li coj koj mus tso duab toj siab, es koj puas kam xwb? Ces kuv thiaj tias, Ub, tso los tso xwb tiag. Yog li ntawd kuv thiaj txawm muab kuv ib daim duab rau Ziaj thiab Zib nkawd coj mus tso duab toj siab rau kuv no. Tab sis thaum no ces kuv txiv peb tsuas yog muaj tib lub xov tooj ntawm kuv txiv xwb. Thaum ntawd mas peb tsuas tham cov niag xov tooj uas Nokia thiab cov niag xov tooj uas nws thaij tsis tau daim duab ntawd, tsis tau muaj tej niag Facebook no coj los siv. Yog li thaum nkawd coj kuv daim duab mus tso kiag toj siab, kuv lub xov tooj mas nrov li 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 xwb, los kuj tsis muaj ib tug tseem ceeb thiab. Dhau li ntawd los tau ob peb hnub ces txawm muaj ib tug npaws yog txawv teb chaws tshwm hauv kuv lub xov tooj. Nrov nrov kuv thiaj li mus saib yog npaws txawv teb chaws, kuv thiaj li teb. Hnov ib lub suab kuj laus tawm, zoo li hais lus twb tsis tshua puv pas. Nws txawm hais rau kuv tias, Koj puas yog Maiv Nag na? Ua cas kuv pom koj daim duab es koj nim zoo zoo nkauj tag siab? Es yog koj tus neeg tiag tiag puas zoo li daim duab no? Kuv pom koj mas kuv nyiam nyiam koj kawg nkaus li os me ab naib. Nws txawm hais li no rau kuv los kuv thiaj li hais tias, Kuv yog kawg os, kuv yog Maiv Nag kawg. Es koj yog leej twg thiab koj hu qhov twg los? Nws thiaj li qhia rau kuv tias nws hu sab Amelikas teb los, es nws lub npe hu ua Xaiv Pov no. Nws nug kuv tsuag tsuag tag li ntawd, wb kuj sib sib tham li ntawd tag, ces kuj tsum lawm. Tus Hmoob Amelikas ntawm no, nws txawm hu kuv ua hnub ua hmo xwb. Ces kuv thiaj txawm hais tias, Tus hlub, kuv lub xov tooj es yog cov neeg xov tooj qub qub npev los npev twb tsis thum, wb tham ib pliag zog xwb ces twb npev twb tag lawm. Es koj puas kam muab ib qho nyiaj rau kuv yuav ib lub xov tooj tshiab kuv thiaj tau nrog koj tham? Ces kuv tus hluas nraug Hmoob Amelikas Xaiv Pov ntawm no, nws thiaj li hais tias, Tau kawg los mas me Maiv Nag me naib, yog koj lub xov tooj puas puas ces kuv mam li muab ib qho nyiaj los rau koj mus yuav ib lub. Es tos tag kis ces kuv mam li xa kiag ib qho los rau kuv tus me naib mus yuav ib lub xov tooj rau nws nawb. Ua rau kuv txawm zoo siab lauj, rau qhov hais tias yus loj hlob li no ces yus yeej tsis tau tuav txog ib xeem nyiaj li. Yus mus ua zog ua luag tej teb cog nplej cog pob kws los ib hnub no tsuas yog 25 phav mus rau 30 phav xwb, ces yus yeej tsis tau pom txog ib xeem nyiaj li. Thaum ntawd kuv pw hmo ntawd ces kuv yeej laj laj tos tshaj plaws li. Kaj ntug kiag xwb ces nws twb hu los rau kuv tias, Me naib, koj puas tau sawv? Es yog koj sawv lawm no ces los cuv tus lej nyiaj no es pais nqa nawb, es kuv tus me naib ntshaw dab tsi ces kav tsij coj mus yuav thiab mus yuav lub xov tooj zoo thum thum fais es kuv thiaj tau nrog koj tham ntev nawb mog. Es kuv muab yog 300 dollar los nawb. Es coj mus yuav lub xov tooj seem li cas no ces koj coj mus yuav ob peb cev khaub ncaws koj hnav thiab yuav me ntsis nqaij los rau koj niam neb noj. Es lwm zaus kuv li nyiaj hli tawm ces kuv mam li xa los ntxiv thiab. Ho yog thaum kuv hnov kiag tias nws muab 300 dollar no los no mas kuv mas zoo siab tiag tiag. Txawm ua tshais noj tag nrho, npaj kiag kuv tus kheej ces kuv thiaj hais rau kuv niam tias, Niam, tus Hmoob Amelikas ntawm no nws nyuam qhuav hu los nrog kuv tham tau ib nyuag thiv no xwb, es kuv hais tias kuv lub xov tooj tsis zoo lawm, kom nws xa nyiaj los rau kuv yuav ib lub xov tooj rau kuv no, es nws cia li xa tau 300 dollar los no tiag, es koj nrog kuv mus nqa yom. No ces kuv niam thiaj txawm zoo zoo siab, kuv niam tias, Tiag los dag na, ntshe nws lam muab nws lej cuav rau koj xwb pob. Tiag tiag ho niam, pais wb pais nqa seb. Es kuv niam wb thiaj txawm luag ntxhi taug kev tuaj mus nqa nyiaj lawm. Thaum tuaj mus nqa kiag tau 300 dollar no es coj los pauv nyiaj Nplog thaum no mas 100 no nyuam qhuav tau yog 8 xees thiab 9 xees xwb. Wb mus nqa lawm kiag qhov nyiaj no ces tseem mus yuav kiag tau ib lub xov tooj yog 5 xees, tsuas yog cov niag xov tooj uas mloog laib nkauj thiab tham laib xwb. Dhau ntawd ces kuv txawm coj mus yuav ob peb ce khaub ncaws rau kuv thiab ib leeg ib ce rau kuv niam nkawd, ib leeg ib ce rau kuv cov me nus thiab me niam hluas ntawd, thiab yuav tau ob lus nqaij ib co txiv hmab txiv ntoo los rau peb noj. Thaum no mas yus zoo zoo siab tshaj plaws, yus tau thawj thawj zaug nyiaj ntau npaum no xwb ces yus zoo siab. Kuv los txog ntua ces kuv thiaj txawm hu xov tooj mus rau nws, kuv thiaj li quaj quaj ib pliag hais tias ua tsaug uas nws tseem hlub tshua txog kuv, es nws tseem muab rau kuv nyiaj los rau kuv thiab, es kuv yuav nco nws lub txiaj lub ntsim kuv mam li ua siab ncaj tos nws no. Ces wb txawm tham li ntawd ua ntu zus los muaj muaj siab tas zog lawm na. Nws yeej nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tham thiab hais tias nws yuav los yuav kuv. Txog lub xyoo tshiab no ces nws los saib kuv es nws los yuav kuv no na. Kuv tus txiv Hmoob Mes Kas ntawm no mas nws yeej muaj muaj nyiaj kawg nkaus, rau qhov hais tias nws hais tias nws nyob sab ntuj tid ces nws kuj tsis ua hauj lwm lawm, tab sis nws kuj mus ua teb xas no ces nws muaj muaj nyiaj kawg. Nws yeej xa nyiaj los rau kuv ua ntu zus, kuv hais tias kuv yuav aus tsheb cav los nws yeej xa nyiaj los yuav tau tsheb cav rau kuv. Thaum no peb lub tsev kuj phem phem, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj tias kom kuv hais nws seb nws puas kam xa nyiaj los ua ib lub tsev rau peb nyob. Kuv thiaj hais rau nws tias tus hlub, peb lub niag tsev phem phem kawg nkaus ntuag ntuag, es ntuj los nag los xav xav nag, nruab los twb tus tus taw tag lawm. Yog koj hlub kuv tiag no koj puas kam xa nyiaj los ua ib lub tsev rau kuv niam peb nyob? Yog li ntawd nws thiaj hais tias yog hais tias nej lub tsev zoo li ntawd es kuv mam li xa ib qho nyiaj los ua ib lub tsev kom zoo rau nej nyob, es tsis txhob nyob tej lub niag tsev zoo li ko, tsam tej thaum muaj cua daj cua dub los ces tsev ho yuav poob yuav vau los raug nej thiab. Es kuv hlub hlub koj kawg nkaus li os. Txawm tham tham li ntawd tag ces tau ob peb hnub tom qab, kuv tus txiv Hmoob Mes Kas ntawm no nws thiaj xa kiag tau 1000 dollar los. Nws thiaj hu hais rau kuv tias me naib, kuv xa tau 1000 los, es koj coj mus yuav tej ncej xi mas thiab tej me di npaum, es mus yuav kab npwb los ib lub tsev zoo zoo rau nej nyob nawb, yog qhov no tsis txaus thiab no ces hais kuv es kuv mam muab los ntxiv mog, es tsis txhob nyob tej lub tsev phem phem, kuv hlub hlub koj li. Thaum kuv hnov nws hais no mas kuv zoo zoo siab tas zog, kuv mas xav dhia ib plhaw ib plhaw xwb los. Ces kuv thiaj txawm hais rau nws tias ua tsaug uas koj tseem hlub hlub kuv nawb tus hlub, es kav tsij los tsuag tsuag, es los kuv maj maj pom koj, kuv maj maj pom koj kawg nkaus li lawm no. Kuv thiaj li ncaj qha mus hais rau kuv niam hais tias niam, kuv tus Hmoob Mes Kas ntawm no muab tau 1000 nyiaj los, es nws hais tias kom peb coj mus ua tsev no, peb lub niag tsev no phem phem ces wb mus nqa los, mus yuav tej me ncej xi mas thiab yuav tej me kab npwb los ua tsev. Thaum ntawd mas 1000 dollar no lab 8 lab 9 lab ntawd tab sis yeej ua tau ib lub me nyuam tsev zoo dog dig rau yus nyob lawm thiab. Yog li kuv niam thiaj txawm ceev ceev mus nqa kiag tau qhov nyiaj no los. Ces kuv txiv mus ua lawv zog cab nyuj cab twm los txog, wb thiaj tham rau kuv txiv ces kuv txiv thiaj txawm zoo siab, kuv txiv thiaj tias, ua, es niam muaj ib tug Hmoob Mes Kas muaj nyiaj mus ntawd ntag es tham lub xov tooj xwb, niam muab txog tsheej phav dollar rau yus ntag. Kuv niam thiaj tias muaj mas, tus Hmoob Mes Kas no nws hais tias nws ua xa no nws muaj muaj nyiaj kawg li os txiv. Es yus thov tsis txog xwb, yog yus hais txog ces nws yeej muab nyiaj los rau yus kiag xwb. Es nws hlub hlub kuv kawg li. Kuv txiv thiaj zoo zoo siab, kuv txiv thiaj tias yog li ntawd kav tsij tham twj ywm xwb na, ua zoo zoo os, es hais zoo zoo rau nws seb nws puas los yuav koj es koj niam wb puas dim ntawm txoj kev niag txom nyem no. Koj niam peb ib txwm txom txom nyem, koj yeej pom ntsoov hais tias peb yeej tsis tau ib daig zoo noj, tsis tau ib daig zoo hnav hlo. Kuv niaj hnub mus ua zog li no xwb, kuv los laus lawm kuv sab sab kawg li. Ob tug yau los tseem yau yau twb pab tsis tau kuv thiab, koj thiaj yog tus hlob xwb. Es koj tsis txim txiaj os. Ces kuv thiaj hais rau kuv txiv tias, Aws, ua ntawd mas. Kuv txiv thiaj nqa kuv tus txiv Hmoob Mes Kas ntawm no qhov nyiaj coj mus xab ntaus ib co ntoo thiab ib co ncej coj los ua tsev. Thaum no kuv txiv kuj xab tau tej niag ncej tej niag ntoo ntawd los ua tau ib lub nyuam tsev rau peb nyob. Kuj yog ib lub tsev uas kuj koj di npaum uas kab npwb zoo tsawv lawm thiab. Rau qhov lub sij hawm ntawd khoom yeej tseem muaj pheej yig tsis tau kim li tam sim no na. Thaum ua tau lub tsev no lawm, txog kiag lub xyoo tshiab xwb, ces kuv tus txiv Hmoob Mes Kas ntawm no nws twb hu los tias, Me naib, kuv yuav los lawm nawb, es koj tuaj tos kuv ntawm tshav nyob hoom. Tag kis xwb ces niam thiab txiv nej sawv daws tuaj tos kuv nawb mog. Es kuv nco nco koj, kuv xav xav puag koj rau kuv lub xub ntiag, es kuv xav xav pom koj kawg nkaus, nej kav tsij tuaj tos kuv nawb. Kuv thiaj zoo zoo siab, kuv thiaj rau nws tias, Ob, koj yuav los los kav tsij los, kuv yeej yuav tsum tuaj tos koj xwb. Wb twb sib tham tau ib lub xyoos no lawm, kuv nco nco koj, kuv yeej xav xav pom koj kawg nkaus. Es kav tsij los tsuag tsuag, tag kis peb mam tuaj. Yog li kuv thiaj mus hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd tias kuv tus Hmoob Mes Kas nws yuav los, es nws kom tag kis peb mus tos nws no. Kuv niam, neb puas khoom nrog kuv mus? Kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj tias, Mus ces mus xwb tiag, yog tias nws los tiag. Yog li ntawd tag kis kuv thiaj txawm sawv los txhais ntxov ntxov rau peb noj, ua tshais rau peb noj tag ces peb thiaj li tuaj mus nce tsheb tuaj mus rau puag nram nroog Vias Cas lawm. Peb tos tos ib chim, ua cas pheej tsis txawj los txog li los. Nws twb hais tias nyaj yav li 5 moos 6 moos tsaus ntuj ntawd ces los txog lawm no, tab sis los tsis txog li. Peb tos tos ib pliag twb yuav txog 7 moos ntawd, tsaus ntuj kiag lawm ces nws mam li los txog. Ntuj, thaum nws xa nws daim duab rau kuv mas kuj tsis tshua laus thiab. Es ua li cas nws nqa rawv kuv daim duab es nws los, tib tug qhib qhib taub hau zuav zoj zuav zaws xwb, es nim nqa rawv kuv daim duab es luag ntxhi los tos kuv ntag. Thaum no ces kuv ntsej muag tuag tag, kuv ua cas nws tib tug neeg zoo li no xwb os, kuv yuav ua cas ua neej nrog. Thaum no ces kuv yeej ntshai kiag lawm ntag na, kuv ces yeej tsis muaj suab luag lawm tab sis kuv lam ib nyuag ntxhi kaus rau nws, es kuv lam mus fwj fwj nws. Kuv thiaj mus hais rau nws tias, Ob, koj los lawm los tus hlub, koj los txog lawm kuv zoo siab tshaj plaws li. Ces nws nim muab kuv khawm lias ho hnia ntshis kuv ho yog kuv mas txaj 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 muag thiab. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj tias, Koj los los me vauv, es pom sab koj na. Kuv tus txiv mas txog siav qhi tab sis mas me vauv me vauv, zoo li twb laus ib yam kuv txiv los tseem laus dua lawm thiab. Thaum no kuv xub xub siab tag siab nrho, kuv tseem tsis tshua xav hais lus rau nws, nws hais lus los kuv tsis tshua xav teb thiab. Tab sis mas kuv ho xav txog hais tias nws twb muaj muaj nyiaj, es kuv lam ntxias seb nws puas muab ib qho nyiaj rau kuv, es seb kuv puas dim ntawm txoj kev txom nyem zog no xwb, es kuv lam hais lus rau nws xwb. Peb thiaj li tawm los rau sab nraum no, es nws thiaj los xauj tau ib lub tsheb thauj peb mus pw rau tim tsev so. Thaum peb mus txog rau tim tsev so, ces kuv tus txiv thiaj tias peb mus noj mov tso. Peb nqis los mus noj mov, kuv tus txiv Hmoob Meskas ntawm no thiaj tau hais rau kuv txiv tias, neb yog niam yog txiv, neb twb tuaj nyob no lawm, es kuv yeej nyiam nyiam Maiv Nag kawg, kuv thiaj li tham tham Maiv Nag los ua ntu zus no. Es kuv tej nyiaj xa los rau Maiv Nag lawm sib laub sib nluj los kuv yeej tsis khuv xim. Es kuv yeej los yuav Maiv Nag ua kuv poj niam, rau qhov hais tias kuv yeej tsis muaj niam loj lawm, kuv niam loj wb yeej sib nrauj lawm ntev lawm. Ces kuv yeej los yuav kom tau Maiv Nag mus ua kuv poj niam, es kuv yeej ua tos kom tau Maiv Nag mus nrog kuv nyob rau sab ntuj tim ub. Es saib neb ua niam ua txiv neb hais li cas? Ces kuv txiv txawm hais tias, ab, seb koj ua vauv koj puas nyiam wb tus me ntxhais tiag xwb. Yog koj nyiam wb tus me ntxhais tiag los wb yeej kam kawg, wb yeej tsis hais nyuaj kiag vim hais tias koj yeej yog tus pab pab. Koj niam peb tawm ntawm txoj kev txom nyem twb yog muaj koj es peb thiaj tsis tshua txom nyem lawm. Ces kuv niam thiab kuv txiv nrog rau kuv tus txiv ntawm no lawv thiaj sib sib tham li ntawd ces kuv tus txiv thiaj li hais tias yog li nyob li ntawm nqi mis nqi no ne, ua li kuv txiv xav tham li cas kom kuv txiv tsis txhob xav li cas, rau qhov hais tias nyob toj toj siab ces kuv txiv yog niag neeg los txawv teb chaws los xwb es kuv tus txiv tsis xav mus pem zos. Ces kom peb tham yooj yooj yim xwb no, kuv txiv los kuj ho ntshaw nyiaj thiab ces kuv txiv txawm cia li nrog nws tham yooj yooj yim xwb thiab. Peb thiaj tseem nkag mus rau hauv chaw so, ces kuv txiv thiaj hais rau nws tias, hais txog ntawm nqi mis nqi no, ces kuv txiv yeej xav tau li 5000 ntawd ntag. Vim hais tias kuv yog tus ntxhais hlob ces kuv yeej yog tus ua rau lawv noj xwb. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd hlub hlub kuv thiab khwv khwv tu kuv kawg nkaus es kuv thiaj loj li no. Yog li kuv tus txiv thiaj txawm thau tau 5000 los rau nws. Ces kuv tus txiv thau tau kiag 5000 rau kuv txiv ces kuv txiv txawm zoo siab tag kev. Kuv txiv thiaj hais rau kuv hais tias, me ntxhais, hnub no vauv twb los cuag tau koj, twb los yuav koj lawm, ces koj ciaj los koj yog vauv neeg, ho koj tuag los koj yog vauv dab lawm na. Es hnub twg yog hais tias vauv yeej ua tau ntawv los tos koj tiag tiag lawm es vauv los coj koj lawm ces peb mam li ua ib rooj noj rau neb, es mam li hu kwv tij neej tsa tuaj kom lawv paub tias neb yog niam txiv lawm xwb. Ho tam sim no ces peb cia li tham no xwb rau qhov tias nyob rau toj toj siab ces tsis xav coj vauv neb mus pem. Yog li tham li ntawd tag kuv txiv lawv thiaj tau tawm mus rau tom lawv hoob lawm, thaum no tshuav kuv xwb. Kuv mas kuv niag lam loj li no xwb tab sis kuv yeej tsis tau nrog dua ib tug txiv neej pw li na, tseem ua rau kuv ntshai kawg nkaus li. Thaum kuv txiv lawv mus lawm ces kuv niag txiv ntawm no nim los muab kuv niag ntshis thiab xuas kuv qhov ub qhov no, mas nim los hle kuv tej khaub ncaws tsuag tsuag hais tias kom kuv nrog nws mus da dej. Nws yeej muab yus tej xub ntiag xuas mus rau yus tej pob tais xuas thiab. Tub, ua cas yus ntsia nws mas nws yuav tib tug xub xub siab xwb. Thaum no nws coj yus mus nrog nws mus da dej mas nws nim hle khaub ncaws tag, muab yus hle khaub ncaws tag thiab. Kuv ntsia nws mas kuv xub xub siab tas zog li. Kuv txaj txaj muag, kuv thiaj txawm muab txoj phuam los vas, kuv thiaj tias, ub, kuv txaj txaj muag li os. Txawm wb yog niam txiv lawm los cas zoo li kuv tsis keev ua li no dua li, kuv txaj txaj muag. Ces nws txawm tshem kiag kuv daim phuam, nws hais rau kuv tias, txaj muag dab tsi na me naib? Tsis txaj li os, koj twb yog kuv tus me poj niam lawm, kuv twb yog koj tus txiv lawm, koj tseem txaj dab tsi na? Wb txawm da dej li ntawd tag los wb los pw txaj ces nws txawm los nrog kuv pw ntag na. Yus kuj tsis tau nrog dua txiv neej pw, tab sis yus ntsia nws nrog yus pw mas zoo li pw nyuaj nyuaj kawg nkaus li. Pw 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 ib chim ntev loo mas mam li tau. Thaum no yeej mob mob yus thiab, tab sis tej zaum nws yog niag tsis tshua muaj zog ces thiaj zoo li xwb. Dhau lub sij hawm li ntawd rau yav kaj ntug ces peb mus noj tshais tag, kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj hais tias hnub no nkawd nrog wb ua si ib hnub xwb ces nkawd yuav mus tsev lawm. Es wb yuav mus pov pob yuav mus qhov twg los kom wb mus wb lawm xwb, nkawd tsis khoom caum wb lawm. Ces peb noj tshais tag peb thiaj li los ua si rau tim tshav pob 52, ib hnub ntawd ncig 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 nws kuj yuav tau khoom ua nri ua nroos rau kuv niam thiab kuv txiv lawv thiab. Thaum no peb ua si rau 52 no ib hnub txaus nkaus, ces peb tseem ntiav tsheb los rau pem Phoos Xab Vam Xeev Khuam no lawm. Neeg mas pov pob ua nphoo txuas lom zem ntxiag xwb. Wb tseem ua si li ntawd lub sij hawm kuj dhau los mus, nws thiaj li yuav tau ib txoj saw kub thiab ib txoj saw tes kub rau kuv. Kuv mas zoo zoo siab kawg tab sis xav txog qhov nrog nws ua ke thiab nrog nws pw ces kuv yeej tsis xav kiag li. Qhov kuv nrog nws no ces vim yog nws muab kiag nws lub hnab kaj paum nyiaj rau kuv nqa thiab. Nws hais tias kuv nyiam dab tsi los kuv yeej meem yuav no ces kuv lam nrog nws qhov no xwb. Kuv yeej xav kuv lub siab lawm tias ib hnub twg yog hais tias nws mus kiag tim ub lawm, Kuv tos tau los kuv ho tos, ho kuv tos tsis tau los kuv ho mus yuav txiv kiag. Vim hais tias nws twb los laus lawm, xyov nws ua puas tau ntau ntawd los tos kuv. Cas kuv txawm cia li xav tau ib pluaj siab phem phem li no lawm ntag lauj. Ces wb txawm ua ua ke li ntawd, nws nrog nrog kuv nyob tau ib lub hlis. Ces kuj tag nws lub sij hawm lawm thiab, ces nws thiaj rov qab mus rau sab ntuj thim ub. Thaum nws mus txog rau tid lawm los nws yeej hu xov tooj los rau kuv ua hnub ua hmo. Thaum nws yuav tau kuv li no lawm ces nws haj yam hlub kuv lawm. Yog li kuv thiaj li tseem muaj ib lub niag siab xav hais tias, o, xyov nws tos puas tau kuv tsam ib pliag lwm hnub nws tos tsis tau kuv ces kuv txom txom nyem, saib kuv yuav tau khwv tswv yim kom nws yuav vaj yuav tsev thiab yuav liaj yuav teb rau kuv. Ces kuv thiaj hais rau nws tias, tus hlub, kuv pom lawv ib lub tsev kuj yog nyob ze rau hauv nroog thiab, es lawv muag pheej yig xwb, lawv muag yog 5000 dollar xwb es tau ib qho av dav dav kawg nkaus thiab. Tau lawv ib lub tsev lawv kuj yeej ua zoo zoo lawm. Yog lwm hnub koj ho tos tsis tau kuv los wb los nyob rau teb chaws Nplog no xwb. Ho yog lwm hnub koj ho tos tau kuv lawm los wb mam li muab muag dua, yeej tsis ua li cas li es koj puas kam? Kuv tus txiv thiaj hais rau kuv tias, ub, me koj niam, 5000 dollar, kuv yeej kam, tab sis mas li cas los kuv yeej ho tos kom tau koj xwb es tsis cas pes yuav tej niag av kom tej niag tsev li os. Koj lam mus nrog niam lawv nyob nyob pem es ua ntaub ua ntawv nyaj tsuas kawg ib lub xyoos xwb ces kuv yeej tos tau koj lawm, es koj ua siab ntev mus nrog niam thiab txiv lawv nyob xwb mas. Ces kuv txawm hais rau nws tias, kuv nrog lawv nyob los yeej laib kawg, tab sis lawv niaj hnub mus ua liaj ua teb xwb, es kuv tsis xav nyob pem, pem lub niag zos npab npab noj xam nyas los twb tsis tshua zoo thiab, es koj cia li kam xwb los mas. Ces nws thiaj hais rau kuv tias cia nws xav tso. Ces kuv yeej niaj hnub niaj hnub niaj niaj hmo taij nws xwb los ua rau nws kawg kev tag ces nws thiaj li tias, ab, yog koj niam tsav nyiam ua luaj thiab taij npaum ko ces yuav los yuav seb. Es yog lwm hnub kuv tos tau koj ces wb mam li muab muag, yog hais tias kuv tos tsis tau koj li koj hais ces wb mam li los nyob xwb. Ces nws thiaj li txawm xa kiag tau 5000 dollar los rau kuv lawm tiag ntag lauj. Thaum no nws thiaj yuav tau lub tsev no rau kuv nyob. Ces kuv thiaj txawm xav tau tias, ub, tau vaj tau tsev tau av li no lawm, tseem tshuav daim liaj thiab, yog li cia kom ib nyuag ntev zog tso, kuv mam li taij kom nws yuav ib daim liaj hais tias yog yuav rau kuv niam lawv. Lub sij hawm no ces kuv thiaj li hais rau nws tias, tus hlub, yog hais tias koj yuav tau tsev li no rau kuv es tshuav liaj teb ua noj, kuv niam tais thiab yawm txiv nkawd twb tsis muaj liaj ua noj, es koj puas kam yuav ib lub liaj rau kuv niam nkawd? Nws thiaj hais rau kuv tias, me koj niam, kuv nyuam qhuav yuav ib lub tsev rau koj nyob xwb, es wb tsis muaj nyiaj lawm, cia kom ntev zog tso, kuv khwv tau nyiaj kuv mam li xa ib qho los yuav ib lub liaj rau niam tais thiab yawm txiv nkawd es ua li lub liaj puas kim mas. Kuv thiaj hais rau nws tias nyaj tsis kim thiab, 2000 3000 ntawd xwb ces yeej tau lub liaj loj loj dav dav kawg li lawm. Es kuv hlub hlub kuv niam thiab kuv txiv nkawd, nkawd niaj xyoo mus ua liaj ua teb xwb, es nkawd niaj hnub niaj xyoo mus ntov xyoob ntov ntoo xwb, es kuv hlub hlub nkawd kawg li. Yog koj hlub kuv tiag ces koj kav tsij rau rau siab khwv nyiaj es xa kom tau ib qho los yuav lub liaj rau nkawd. Yog li ntawd kuv tus txiv txawm tham tham li ntawd ua ntu zus mus kuj tau kiag li ib lub xyoos ntawd. Ua cas nws kuj yog hais tias ua ntaub ntawv tsis txawj laib los li thiab los ntshe vim yog nws muaj hnub nyoog lawm es thiaj tsis laib. Kuv tuaj mus xam phaj ces kuv txawm cia li poob lawm thiab lauj, los kuv yeej hais tias kav liam kuv poob los xij, rau qhov hais tias kuv niag txiv ntawm no los laus lawm kuv laj nrog nws pw ib hmos dhau ib hmos kawg li. Ces thaum no nws tos tsis laib kuv, ces kuv txawm pib xav ua siab phem lawm ntag lauj. Kuv txawm cia li mus mus pem tab laj mus mus yuav zaub noj, ces kuv thiaj li pom ib tug hluas nraug uas nws tuaj ua suav zog muag khoom pem. Nws tuaj ua suav zog tsaws khoom, tsaws xi mas, tsaws hlau tej ntawd, ces nws thiaj tseem pom kuv, nws thiaj nug kuv tias, ua li kuv puas tau muaj txiv thiab kuv yog xeem Hmoob dab tsi, los kuv yeej qhia tias kuv yeej tsis tau muaj xwb. Thaum no nws tseem thov kuv tus npawg xov tooj, ces nws txawm hu hu nrog kuv tham kawg. Kuv txawm cia pib tham tus tub hluas Hmoob ntawm no lawm lauj, vim hais tias kuv yuav kuv niag txiv Hmoob Meskas no ces kuv yeej tuaj nyob rau hauv nroog Moos Xab Vam, kuv yeej tuaj nyob kuv ib lub tsev, kuv noj qab qab noj tag pw xwb ces kuv yeej tseem zoo zoo nkauj tshaj plaws li. Ces nws thiaj li hu hu xov tooj tuaj rau kuv, nws kuj tuaj nrog kuv tham tham thiab. Kuv txawm cia li cia tus Hmoob no los nrog kuv pw, los nrog kuv tham, kuv tseem tsis tshua xav nrog kuv tus txiv tham ntawd lawm. Nws hu xov tooj thaum los rau kuv thaum twg los kuv teb rau nws tias kuv tsis khoom, kuv nyuaj nyuaj siab, koj ua tsis txaj li ntawd los tos kuv es kuv nyuaj nyuaj siab kawg nkaus. Kuv teb li no xwb ces nws nyuaj nyuaj siab ces nws thiaj rau kuv tias, me nab, kuv yeej tsis ua ntawd los tos kom tau koj xwb los mas, es koj ua siab ntev tsis txhob chim chim mas. No ces kuv ua tus chim chim rau nws, kuv thiaj rau nws tias yog li kom nws xa ib qho nyiaj los yuav ib lub liaj rau kuv niam nkawd. Hauv no muaj ib lub liaj nyuam qhuav yog 3000 dollar tab sis yeej ntau ntau kawg nkaus lawm. No ces nws thiaj li tias yog hais tias li ntawd ces nws mam li xa nyiaj los yuav ib lub liaj rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd, es kom nkawd thiaj tsis tau niaj xyoo mus ntov xyoob ntov ntoo lawm no. Tau kiag ob hnub tom qab xwb ces nws thiaj xa kiag tau 3000 dollar los. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj tuaj ces peb thiaj mus yuav tau lub liaj nyob rau Phoos Xab Vam no rau kuv niam nkawd, tab sis mas thaum yuav no ces ho tsis yog ua kuv niam nkawd npe thiab, ho yog ua kuv npe xwb. Thaum yuav tau daim liaj no ces ho yuav kuv zoo zoo siab ces kuv tseem xav tias kuv tus txiv no ces tag nqi rau kuv lawm. Nws hu los thaum kuv xav teb los kuv kuj teb, kuv tsis xav teb los kuv cia li piv xeem ntawd ces kuv nrog kuv tus hluas nraug Hmoob Nplog ntawm no tham thiab nyob xwb. Txawm ua li ntawd nws hu xov tooj los rau kuv tseem tsis tshua xav teb nws, kuv tseem hais phem phem ua phem phem rau nws. Ces nws thiaj hais rau kuv tias, Maiv Nag, tsis yog hais tias koj tsis xav yuav kuv lawm los ua cas koj thiaj li ua li ko rau kuv? Koj puas paub tias kuv tej nyiaj kuv xa los rau koj lawm sib laub sib luj, yog muab suav los ces twb yuav nto pua phav lawm xwb, es ua li cas koj thiaj ua li ko rau kuv? Koj puas paub tias kuv khwv npaum cas los kuv twb tsis khuv yuav rau kuv noj kuv hnav. Kuv ntshai ntshai tsam ib pliag koj ntshai ntshai noj ntshai hnav, kuv tau tsag kis nyiaj los kuv yeej xa los rau koj tag nrho xwb. Yog vim li cas koj thiaj ua li ko rau kuv? No ces kuv tsuas hais qhov tias koj yeej tsis xav hlub kuv, koj yeej tsis xav yuav kuv tiag, koj thiaj li yuav kuv los qha qhuas li no xwb. Es koj thiaj li tsis txawj ua ntaub ua ntawv los tos kuv tsuag tsuag li. Ces thaum no kuv yeej nrog nrog nws sib ceg ob peb zaug lawm, kuv muab xov tooj tua muab piv lawm tsheej thiv xwb. Yog li nws thiaj li hu rau nws ib tug kwv tij xyov tsis paub hais tias xyov nyob qhov twg li. Thaum no ces ntshe nws yeej kom lawv tuaj soj soj kuv lawm. Thaum lawv soj tau hais tias kuv tham tham Hmoob thiab kuv coj coj Hmoob los nrog kuv pw no, ces nws yeej hais rau lawv tias kom lawv tsis txhob ntaus dab tsi nrov kiag, es lawv siv ib lub tswv yim kom ntxias tau kuv tej av thiab tej tsev tej liaj uas nws yuav rau kuv no tso. Es yog thaum tau tej liaj tej av thiab tej vaj tej tsev no tag lawm ces nws mam li muab kuv nrauj no na. Ces thaum no lawv thiaj tso kiag lawv ib tug tub uas nws yeej muaj muaj hnub nyoog kawg thiab muaj muaj tswv yim lawm tuaj ntxias kuv ntag os, tab sis kuv tsis paub. Thaum no nyob nyob ua cas tseem muaj ib tug hluas nraug tsav ib lub tsheb vim kauj zoo zoo nraug ntxiag, kuj yog cov neeg ntxhib tawm lawm thiab. Coj me saw kub mas daj rhuv xwb txawm tuaj nres kiag ntawd kuv lub roob vag ces txawm nyem nyem kiag rau kuv. Kuv thiaj tawm mus saib hais tias yog leej twg no ua cas qhib plho qhov rooj los ib tug tub hluas zoo nraug ntxiag xwb. Nws thiaj rau kuv tias, Ob, thov txim tus muam, kuv yuav tuaj mus nrhiav peb ib tug txheeb ze nyob rau ntawm nej koog zos no thiab es kuv tus txheeb ze ntawd lub npe hu li no li no no na es koj puas paub na? Kuv thiaj txawm hais rau nws tias, Kuv twb tsis tawm mus qhov twg li, kuv kuj tsis paub koj tus txheeb ze ko thiab. Koj mam muab nug tom ntej seb puas muaj neeg paub. Ces nws thiaj tias, Zoo li kuv nqhis dej thiab, ua li kuv los thov koj ib khob dej haus puas tau na? Kuv thiaj tias, Laib kawg mas los zaum hauv no. Kuv thiaj txawm hliv tau ib khob dej tuaj rau nws haus, ces nws thiaj rau kuv tias, Ua li kuv lub npe hu li cas thiab lub xeem hu li cas, ua li kuv puas tau muaj txiv no na. Ces kuv thiaj txawm tsis paub dab tsi li, kuv thiaj tseem hais rau nws tias kuv tseem yog hluas nkauj, kuv tsis tau muaj txiv. Twb yog kuv tuaj nyob hauv no ua hauj lwm xwb, kuv tseem dag li no rau tus hluas nraug no thiab. Ces wb txawm sib tham sib tham li ntawd, nws kuj thov kuv tus lej xov tooj, ces nws thiaj tias yog li ntawd nws mus lawm. Tas li ntawd ces nws thiaj txawm hu hu xov tooj nrog kuv tham, nws thiaj hais tias nws nyiam nyiam kuv kawg nkaus li, es yog hais tias kuv tsis tau muaj tus hlub ces seb kuv puas kam nws ua kuv tus hlub no na. Kuv yeej nyiam nyiam nws kawg thiab, rau qhov hais tias nws yog ib tug neeg uas loj siab ntshua thiab tseem tsa ib lub tsheb coj sawv kub daj rhuv zoo li yam li muaj muaj nyiaj thiab tsim tsim nom. Kuv yeej xav hais tias kuv niag txiv Hmoob Mes Kas laus laus no ces kuv muab nws tso pov tseg kiag xwb. Yog muaj ib hnub twg es muaj ib tug ho haum kuv lub siab thiab luag nyiam nyiam hlub hlub kuv, ces kuv yeej yuav mus xwb no. Thaum no kuv yeej tsis quav ntsej kuv tus txiv Hmoob Mes Kas li lawm lauj. Ob peb hnub kuv xav qhib xov tooj ces qhib, tsis xav qhib ces tsum lawm xwb. Tab sis thaum no ces nws twb los dag los ntxias kuv lawm, nws twb ntiav neeg tuaj ntxias kuv lawm, kuv tsis paub xwb. Ces tus tub hluas ntawm no nws thiaj tseem hu hu xov tooj nrog kuv tham, ces nws tias nws yuav tuaj ntsib kuv no los kuv yeej kam. Ces wb txawm mus mus noj mov ua ke li no. Thaum kuv tham kuv tus txiv no, kuv yuav kuv tus txiv no mas nws yeej xa xa nyiaj los rau kuv, nws ua teb xam no ces nws yeej muaj muaj nyiaj. Nws xa ib zaug no ces yeej nto peb plaub puas xwb, ces kuv tuaj nyob kuv li no lawm thiab kuv yeej khaws khaws tau nyiaj cia kawg nkaus li. Yog li ntawd txawm nws yuav nrog kuv pw los kuv yeej kam lawm. Wb tseem ua ua ke li ntawd kuv swm swm nws lauj, ces nws thiaj tias ua li kuv puas kam yuav nws. Nws yeej tsis tau muaj poj niam me nyuam li. Nws pom kuv mas nws nyiam nyiam kuv tshaj plaws, kuv yog tus poj niam nyob rau hauv nws txoj kev npau suav. Kuv mas zoo tag, yog ib tug poj niam zoo tag txhua tsav txhua yam, zoo tshaj plaws txhua tus poj niam uas nws tau pom los es nws xav xav nrog kuv ua neej. Es kuv puas kam mus ua nws niam tus nyab, ua nws tus me niam tsev no? Ua rau kuv txawm zoo zoo siab tais kawg zog los kuv thiaj hais tias, seb koj puas hais tiag xwb, yog koj hais tiag ces kuv yeej kam xwb. Ntshe tsam ib pliag koj lam dag kom kuv muaj siab xwb os. Kuv twb hlub koj tag npaum li no lawm, thov koj tsis txhob dag kuv thiab nawb. No ces tus Hmoob ntawm no nws yeej tuaj ntxias kuv ua hnub ua hmo thiab. Nws thiaj hais rau kuv tias, es koj niam koj txiv lawv nyob pem zos es lub tsev ntawm no puas yog koj lub na? Es ua cas tej thaum kuv hnov koj pheej nrog nrog ib tug txiv neej tham thiab, puas yog koj tus hluas nraug los yog li cas? Ces kuv thiaj txawm qhia rau nws hais tias, yog hais tias kuv qhia txhua tsav txhua yam rau koj tag lawm es koj puas tseem hlub kuv li qub lawm? Nws thiaj hais rau kuv tias hlub los mas. Nws niam muab kuv puag kiag, nws thiaj hais rau kuv tias, txawm koj yuav zoo li cas los kuv yeej txaus siab hlub koj na, koj tsij qhia los. Kuv thiaj hais rau nws tias, kuv twb yuav Hmoob Mes Kas ib zaug lawm, tam sim no kuv tus txiv wb yeej tseem sib yuav tab sis mas nws yeej tos tsis tau kuv li. Wb twb sib yuav los yuav muaj ob lub xyoos no lawm, kuv twb mus xam phaj dua ib zaug los kuv poob lawm thiab. Es nws los laus lawm ces ntshe nws yeej los tau tsis laib kuv, es kuv yeej muab nws nrauj ib hnub xwb. Tau kuv tsis qhia koj thaum xub los vim yog kuv nyiam nyiam thiab hlub hlub koj, ntshaw ntshaw koj es kuv thiaj tsis qhia rau koj. Ces nws thiaj txawm hais rau kuv tias, Maiv Nag, koj tsis txhob ntshai mas, ntshai mas txawm koj zoo li cas los kuv yeej txaus siab rau koj tag nrho li os. Vim koj twb yog tus poj niam uas kuv nyiam tshaj plaws hauv ntiaj teb no lawm. Nws txawm hais zoo zoo li no rau kuv xwb los, ces tau kiag ib ntus tom qab xwb nws twb sib tawg rau kuv tias, Maiv Nag, ua li koj lub vaj lub tsev no thiab nej daim liaj uas koj hais tias koj tus txiv Hmoob Meskas ntawd yuav ua koj npe los yog ua koj niam thiab koj txiv nkawd npe mas, kuv ntshai tsam ib hnub twg es koj tsis kam yuav nws ces nws muab koj foob rau tej kwv tij tij lawv yuav plaub tuaj ces koj yuav tsis tau koj tej vaj tej tsev thiab tej liaj no lawm lauj. Kuv thiaj hais tias, Ua, es nim muaj li thiab ntag. Yus ces yus niag Hmoob Nyab Laj los puag tom Nyab Laj los ruam ruam, ces yus tsis paub dab tsi li. Lawv hais li ntawd rau yus los yus cia li xav hais tias, Ub, tej zaum muaj yam li nws hais thiab hos. Ces kuv yeej swm kuv niag hluas nraug no lawm thiab, rau qhov tias kuv yeej nyiam nyiam nws ces kuv yeej swm hlub hlub nws, nws hais li cas los kuv yeej ntseeg tag. Kuv thiaj txawm rau nws tias, ua, es yog li ntawd koj puas paub yuav ua li cas mas? Tsam ib pliag nws muab kuv foob ces kuv tej liaj tej av no, tej tsev ho poob rau nws tag lawm es kuv yuav ua cas? Nws thiaj li hais tias, saib koj puas hlub kuv tiag thiab saib koj puas ntseeg kuv xwb. Yog hais tias koj hlub thiab koj ntseeg kuv tiag ces koj muab ua kuv npe, txawm ntxov thiab lig lawm wb yuav sib yuav. Ces koj kuj txawm muab ua los ua kuv npe. Es txawm yog hais tias neb txawm sib nrauj lawm los koj hais tias koj twb muab rau koj ib tug nus lawm xwb no ces tag plaub xwb los mas Maiv Nawg, nqaij tag npaum no. Ho txawm koj muab rau koj niam koj txiv nkawd los yeej tsis laib thiab os, rau qhov tias koj niam koj txiv nkawd yog niam yog txiv thiab. Koj yeej mus ua koj lub neej tom ntej ne, ntxov thiab lig los wb yuav sib yuav ces koj kuj txawm muab kuv npe kiag xwb thiaj tsis nyuaj nyuaj. Thiab tsis tas li ntawd koj niam koj txiv los yog niag Hmoob Nyab Laj xwb, tsam ib pliag muab tus foob ces nej haj yam tsis tau ib yam dab tsi. Ces thaum no kuv tseem ntshai ntshai los kuv thiaj li sab laj rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces nkawd thiaj tias, Ho yau, es niam muaj li thiab os. Es koj tseem nrauj vauv li cas na? Tsis nrauj vauv li lawm na. Kav tsij ua siab ntev, vauv twb hlub hlub koj. Txawm vauv laus zog lawm los koj niam wb ntseeg hais tias koj vauv yeej tsum los tos tau koj xwb. Es kav tsij ua siab ntev ntev, txhob muaj muaj plhus hais ub hais no na. Nkawd txawm hais li no xwb ces kuv tseem xav tias, Ab, ntshe kuv niam nkawd laus lawm nkawd tsis paub dab tsi kav liam. Ua kiag li qhov kuv lub siab xav thiab ua kiag li qhov kuv tus hluas nraug hais no, tej zaum nws yeej yog qhov yog tshaj lawm xwb. Ces kuv txawm thab niam quav ntsej hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd li lawm lauj. Kuv thiaj li hais rau kuv tus hluas nraug tias, Yog li ntawd no ces kom wb mus muab ua nws npe, es wb yuav tsum sib yuav xwb xwb li, ces yeej kawg yog ob leeg li, es kom nws txhob dag kuv no. Ces thaum no kuv ruam ruam na, muab hais los ces yuav ruam tshaj plaws. Luag tej ib nyuag ntxias yus xwb los yus cia li kam li lawm thiab, ntshe yog yus npam lawm thiab los cas. Ces thaum no wb thiaj li sib tuav tes rawv mus muab tej ntawv liaj ntawv av no ua kiag nws npe lawm ntag lauj. Thaum ua tag nrho nws npe no, ces nws los pw puag kuv ib hnub ib hmos ntawd. Tag kis sawv ntxov ntawd xwb ces nws mus lawm, nws hais rau kuv tias tej zaum nws yuav mus tsev li ib ob hnub es nws mam mus coj kwv coj tij tuaj hais kuv, kom kuv kav tsij nrauj kuv tus txiv kom tu taws tso, nws mam coj kwv coj tij tuaj hais kuv no na. Ces kuv yeej txawm zoo zoo siab thiab lauj. Tab sis nws mus kiag lawm ces kuv txawm hu tsis tau, hu tsis tau xov tooj rau nws li lawm ntag lauj. Thaum no kuv pib nyuaj siab, kuv txawm ntxhov ntxhov siab lauj zaum no. Ua cas ib pliag ntshis xwb es kuv yuav ruam luaj li, nws tuaj ntxias ntxias kuv, kuv cia li muab kuv tej ntawv vaj ntawv tsev ntawv liaj no ua nws npe tag nrho lawm. Ces tau kiag ib thiv tom qab ntag lauj, nws thiaj hu xov tooj tuaj rau kuv tias, Koj mloog kuv hais zoo zoo na, koj yog ib tug poj niam siab lim hiam txia ntshav tshaj plaws. Kuv hais rau koj mog, kuv yeej ib txwm tsis nyiam ib tug poj niam zoo li koj. Tab sis qhov kuv niaj hnub niaj hmo tuaj ntxias koj ces vim yog kuv xav tuaj kom tau kuv tus hlob uas yog koj tus txiv ntawd tej nyiaj tej txiaj thiab tej vaj tej tsev tej liaj no rov qab xwb ntag. Ib tug poj niam zoo li koj txawm pub kuv los kuv yeej tsis yuav nawb. Xyov kuv hlob dig muag lawm los cas thiaj li los yuav koj. Hnub no kuv twb nqa tau lawm ces kuv hais rau koj tias tiam neej no koj yeej tsis pom kuv ib zaug hauv koj lub neej li lawm. Es ib tug poj niam lim hiam li koj ces kav tsij mus nyob lub neej txom nyem ntsuav zoo li yav tag dhau los xwb, yeej phim koj nyob kawg nkaus li lawm. Ces kuv cia li quaj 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 lawm xwb los hais tsis tau ib los li. Kuv cia li foom foom nws tias nws yeej npam xwb nws tuaj dag kuv. Ces nws muab xov tooj tua kiag lawm, ua rau kuv cia li yuav tsaus muag, kuv ib ce tshee hnyo, kuv quaj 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 ces kuv cia li caws yaum tag. Ces kuv hnov kuv ua tsis tau pa li lawm lauj, kuv nrov toog hauv av lawm xwb. Cas ib chim kuv tsim los na has kuv lub xov tooj nrov nrov xwb. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj hu tuaj hais tias kuv ua dab tsi lawm cas kuv tsis txais xov tooj. Ces kuv tsa suab hlo quaj rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias tus Hmoob ntawd tuaj ntxias ntxias kuv es kuv muab kuv tej ntaub ntawv liaj thiab ntawv av ua nws npe tag lawm, es nws yog kuv tus txiv ntawd tso neeg los ntxias kuv. Ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd cem cem kuv ib tog thiab lauj, nkawd thiaj li tias ua cas kuv yuav ruam luaj ruam npaum kuv no ces kav tsij nyob txom nyem ntsuav li qub xwb.